Vandredi le 23 desam 2022. Mersi ou pe swiv nou linformasion lor MBC. Anou get ansam ki finn fer laktialite azordi. Repran bann diskision lor souvrennte Moris lor arsipel Chagos lane prosenn, se enn desizion ki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ape akeyir. Li finn dir sa yer dan enn resepsion pou bann manb kor diplomatik. Nesans Zezi Kris se sinbol imilite, rasanbleman ek osi lafwa dan Bondie. Nesans Zezi se samem baz fet Nwel. Avek saler ki pe kraze, manze gate vit ek li bien inportan ki nou gard li bien. Dan sa zournal la, nou pou koz lor kouma evit food poisoning ek pa al fini lane dan lopital. Ek laba, lot kote nou bann frontier, Prezidan Ris Vladimir Putin dir ki Larisi oule aret lager avek Likrenn. Madam, misie, bonswar. Me dabor, sa bon nouvel la, kabine ministeriel prezide par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn desid pou dekret mardi le 3 zanvie 2023 enn konze piblik spesial, enn desizion ki finn pran an rekonesans a bann zefor ek kontribision bann travayer pou repriz ekonomik sa lane la. Le 3 zanvie 2023 pou donk konze piblik. Mo ti ape dir ou li, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dir ki li akeyir desizion pou repran bann diskision lane prosenn lor souvrennte Moris lor larsipel Chagos. Li dir ki ninport ki lakor napa remet an kestion baz militer lor Diego Garcia ki esansiel pou sekirite dan sa zonn la. Premie Minis ti ape koze yer dan lotel Le Méridien, akot finn ena enn resepsion fin dane pou bann manb kor diplomatik. Sef gouvernman finn osi remersie bann diferan mision pou zot led a nou pei pandan peryod pandemi. Kont randi. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so madam Kobita Jugnauth finn renoue avek tradisionel resepsion fin dane a lintansion kor diplomatik. Diplomat, sef de mision, depite gouvernman ek lopozision, ant ot, ti parmi bann linvite. Dan so diskour, sef di gouvernman finn dir ki li kontan de sa bann retrouvay la apre bann restriksion ki finn inpoze par la COVID-19. Li dir nou bizin travay ansam pou enn landime meyer. Pravind Kumar Jugnauth finn osi koz lor bann anze ki pe atann nou. Premie Minis finn osi revinn lor bann diskision avek Lagrann Bretagn lor Chagos. I am very encouraged that Mauritius and the United Kingdom have decided to begin negotiations on the exercise of sovereignty over the Chagos Archipelago, with a view to securing by early next year an agreement on the basis of international law. Any agreement between Mauritius and the United Kingdom will ensure the continued effective operation of the military base in Diego Garcia, which plays a vital role in regional and global security. On the issue of security, Mauritius incurs significant risks as a country that recognizes the right of innocent passage for several thousands of foreign vessels through our waters under international maritime law. We will need assistance from friendly countries to make our waters safer. Premie Minis ek so madam finn prezant zot ve de fin dane a bann invite ki ti prezan. Ek touzour pandan sa resepsion la, dwayin kor diplomatik, Vincent Degert, depi Linion Eropeenn, finn prezant so bann swe fin dane. Li finn salie manier ki bann lotorite finn zer pandemi COVID-19. Li finn osi salie repriz tourism. Anou ekout li. Ici de féliciter les autorités mauriciennes, sous la conduite de vous, Monsieur le Premier ministre, pour la très bonne gestion de la crise sanitaire, prérequis essentiel pour la relance économique, notamment à travers le secteur du tourisme. Et le redressement est aujourd'hui spectaculaire, alors que l'ambitieux objectif du million de visiteurs paraît à portée de main. Nou lavey reveyon Nwel ek li inportan reflesi lor lorizinn Nativite ki bann profet ti anonse 4000 bann ane avan. Pou boukou dimoun, nesans Kris reprezant liltim lamour ki Bondie ena pou limanite. Bann kondision dan lekel Zezi Kris finn vinn dan sa lemond la, zot sinbol imilite, rasanbleman ek osi lafwa dan Bondie. Reportaz. La plus belle nuit du monde, c'est cette nuit de Noël, où les bergers étonnés levèrent les yeux vers le ciel. Une étoile. Kouma inn anonse par bann profet ena de sela plis ki 4000 an, nesans Zezi Kris, li res enn de bann selebrasion ki pli popiler dan lemond. Dan Labib, bann profet Mise e Ezai inn anons so nesans. Zot inn dir ki li pou apel Emanuel e ki li pou ne depi enn zenn tifi. Depi 4000 an, kouma dir, avek bann profet ki'nn vini, plizier profet, Izai e lezot profet, zot anonse ki pou ena Die pou vinn lor later. E li pou vini, bann la pou apel li Emanuel, vedir Die avek nou. Se koumsa ke kan Zezi ne, nou apel li le Mesi, le Sover, ki pe vini lor later e ki Bondie aksepte vinn lor later atraver Mari. E ki li pou, la, li pou vinn dan enn pei ki apel Lapalestinn, Betleem. Alor, kan li ne laba, dan enn manzwar, parski pa ti gagn plas pou ki Mari akouse, set fwa si, lakres la, li trouv akote enn letab kot bann zanimo abitie manze, e Mari pou met Zezi dan enn manzwar, ki pa le lie le pli apropriye pou enn zanfan ne. Finalman, li vinn tous limanite osi dan seki pli profon, setadir lafebles imenn, lafrazilite imenn, seki montre nou nou povrete. E se se Die la ki se fe, kouma dir, Dieu est riche en divinité, me li aksepte rann li pov pou limanite. Ladorasion bann berze, se enn de bann senn ki pli reprezante dan le sikl de Nwel e ki asosie a reprezantasion Lanativite. Pwisans sinbolik bann berze li gran. Zot inkarn bann ti pep, bann dimoun sinp a ki Bondie manifeste avan tou bann lezot pou anons laveni di Kris. Sinbolik de berze. Bann berze, bann dimoun ki inpe exkli de lasosiete. Zot pa ansam avek set kiltir kot ti pe viv sa lepok la. Zot pa dan bann lie de priyer, zot lwin avek lavil. Alor, Bondie koz ar zot an premie. E se zot bann premie temwin, finalman, de la nesans di Kris. Finalman, se sa, Bondie, li vinn souvan pou bann dimoun ki bien lwin, ki nou pa kone, e se la kot Zezi touzour. MBC, kouma sak lane, pe propoz ou enn programasion spesial pou laveye de Nwel. Parmi bann nonbre emision, ena de lames ki inportan. Samdi 24 desam, de legliz Sint Fami a Rose Belle, pou ena lames laveye de Nwel a 20h30. Lames du jour de Noël, li pou retransmet lor Radio Maurice le dimans 25 desam a 9h30 an legliz Sacré-Cœur a Beau Bassin. Alor, ki bann Morisien ape prepare for for pou bann fet, boukou dimoun poz zot kestion si pa letan napa pou gat bann program. Meteo dir ki letan pou korek dime ek osi zour Nwel. Apart enn de ti lapli, pou ena soley inpe partou dan pei. Bizin kone osi, touzour dapre meteo, napa pou ena gro lapli avan koumansman lane prosenn. Plis detay avek Soudir Bigou, meteorolog. Pou le 24, le matin, letan pou bon, me dan lapremidi, nou pou ena bann devlopman, sirtou lor kote sid-wes e enn parti di plato santral. E la, nou kapav atann enn tipe lapli. E leswar, toudmem, nou pou ena kelke niaz ki pou traverse de tan a ot. E la, nou kapav gagn enn de ti grin. Bon, se bann lapli okazionel, hein, tre, tre pe. Dimans, tou le matin, nou kapav gagn touzour enn de ti grin, me sinon, an prinsip, lazourne li pou ok pou Moris. Konsernan lamer, li pratikab. Kote tanperatir, pou touzour enn tipe so, donk nou pe atann ziska 34 degre pandan lazourne dan bann rezion kotier de lwes. E leswar, lor bann oter, li pou anviron 18 degre pou la minimal. Bann gro lapli, li pa pe paret tro evidan ziska, nou kapav dir mem ziska fin de lane, nou pa pou gagn bann gro sistem kom tel. Nou pou gagn bann mal ti briz, enn tipe lapli bann lapremidi. Bon, se nek 2, 3 milimet, pa boukou, malerezman. E la, bann gro lapli mem, se nek apartir de mwa de zanvie ke nou kapav atann koumans gagn enn tipe plis. Bann preparatif pou Nwel ek Bann Ane finn koumanse bien an avans pou boukou Morisien, ek biensir, prepare ve dir aste, ek sa ki li rido, kado, manze, dekorasion ouswa bann lezot zafer pou fer plezir. Res de zour avan Nwel ek nou lekip finn al Flacq azordi, ou pou trouve ki laba ena bel lanbians. Res de zour pou Nwel ek preske enn semenn pou lane. Boukou bann klian pe sorti depi dan magazin avek zot sak bien ranpli, ant zwe, linz ek materyel skoler, bann swa bann lartik li varie. Mo pran konze pou vinn fer bann shopping, tousala. Mo bizin tcheke si bann pri, tousala, si abordab, swa non. Parski partou pri la pa parey. Bann zafer linz, vetman, tousala, wi, parski sa mem inportan, non? Kone Nwel la nek pre, mo vinn fer enn tipe shopping, dra, linz, bann fler pou met dan lamezon. Antretan, mo vinn fer mo seve, vwala. Sa lane la, ena boukou dimoun pe tchek bann pri bien avan ki zot pas lakes. Isi, nou ena tou zafer, li very cheap, li affordable, kot nou trouve dimoun kapav aste, me selman, seki mo pe remarke, zot pe rod aste bann zafer pli meyer marse. Definitivman, zot fer konparezon avan zot vini. Nou plito konsantre lor bann zafer lakwizinn, tousala. Bann sez, latab, ver, tou bann zafer kitchen plito. Je profite de l'occasion, ben, pour prendre un petit cadeau pour ma nièce et ma fille. Les prix sont assez bien, pas très chers, donc on en profite. Apar bann kado Nwel ek lane, boukou dimoun fini pans rantre skoler, kouma zot pe trouve lasa iniform dan sa magazin la. Ena plizier bann klian ki pe vini pou vinn pran zot iniform. Sa finn koumanse, finn boner. Ena sertin ki zot pa pe resi trouv letan pou ki fer bann asa an rezon de zot travay. Mo pe travay, me mo ti enn ti letan pou rod enn ti kado pou mo bann koleg, nou pe fer Secret Santa. Mo gagn pou enn fi, mo aste makiyaz pou li, enn ti trous. Epi travay osi, fatige tro boukou. La mo gagn enn ti letan, mo aste enn soulie e mo aste enn manze anmemtan. Pena dout ki avek retour a la normal, nou pei finn retrouv so animasion avek lafoul ki o randevou pandan sa peryod festiv la. Ou finn sirman bizin tann parle resiklaz, me azordi nou koz sirsiklaz ouswa upcycling, savedir rekiper bann materyo ouswa bann prodwi ki nepli kapav servi. Pou Vinou Gourbin, samem so metie, li fer bann girland ek bann lezot akseswar Nwel avek bann vie prodwi. Lobzektif, se promouvwar enn Nwel eko-responsab. Reportaz. Nou selebre Nwel ek nou respekte lanvironnman. Se avek sa lide la ki Vinou Gourbin, enn artis sirsiklaz, inn desid pou fabrik bann akseswar pou sapin Nwel avek bann obze resikle. Upcycling, li kapav pratike par tou lemond, ke se swa peti ou ke se swa gran. Nou get bann trend, nou vey bann trend la kouma li ete, apre nou fer li enn verzion ekolozik. Savedir, olie nou al aste enn papie, nou servi bann papie seki nou deza ena. Olie al aste enn kiksoz, ou pe trouv enn kiksoz, enn vaz, seki bien trendy, kouma dir, be ou rod li enn boutey plastik, seki sanblab, seki ou ena dan leparaz. Be la ou pran li, ou repinn li, ou met so bann dekorasion ladan, e dan rien ditou, ou fini gagn ou vaz. Si ou partaz mem lide, se lokazion pou fabrik oubien swazir bann akseswar sirsikle ou resikle. Ek touzour pou Nwel, Lapos finn organiz li pou livre bann parsel a tan, ek mazorite finn dayer fini livre. Depi pandemi, pli boukou dimoun prefer aste online, ek sa fer ki nonb bann parsel ogmante. Sa lane la, ziska ler finn scann, triye ek livre 1,8 milion parsel, konpare a 1,1 milion an 2021. Bizin kone ki dime, samdi le 24 desam, bann biro Lapos napa pou ouver. Dan Parcel Unit Mauritius Post dan Port Louis sa vandredi la, nou lwin de kadans infernal ki finn ena sa de dernie semenn la. Bann koli pou Lanwel finn laplipar deza livre. Se leka pou Rodzil, sa Rodriguez la finn deza anvway so koli de Nwel dan Rodrig. Si ou mete pou Rodrig, la se pou Moris e detaye. Mo pe al Rodrig par avion, me mo tou bagaz la inn tigit so pwa sirplis. Pe anvoy mo koli, mo pe fer ale parski sinon li pou reste. Pa premie fwa ki mo vinn mete, mo ena ki'nn fini ale. inn al a Rodrig, ena inn resevwar laba. Apre de lane Covid ek avek enn net ogmantasion asa par internet, sirtou o nivo lokal, ti bizin ranfors personel pou asir bann operasion dan diferan biro de pos. Aktielman, nou kone ki ena, seki ena bann personn, zot pe komann isi, local e-commerce, kouma nou apel li, zot pe komann zot bann prodwi avek bann personn, bann SMEs, e zot pe gagn an gran kantite. E Lapos pe pran sa bann parsel la, li pe vinn kit li direkteman kot enn lapos pli pre kot ou kapav pran li, e ena osi enn servis kot pe met a la dispozision, kot ou kapav, Lapos pe fer home delivery azordi. Nous, au niveau de la Mauritius Post, nous nous sommes préparés à ça, éventuellement, et nous avons eu, avec le concours du board, la possibilité d'employer des bras supplémentaires, des employés supplémentaires, tant au niveau des officiers qu'au niveau de la livraison, les postmen. Et donc, et même plus que ça, parfois il nous faut avoir affaire à des freelances pour pouvoir cope justement avec le volume et éventuellement donner le service nécessaire. Apartir lindi, bann fakter pou repran zot ritm efrene, afin ki boukle bann livrezon de koli set fwa pou nouvo lane. Dan sekter lapes, 340 peser finn gagn zot kart anrezistreman peser yer. Bizin osi kone ki 17 madam finn gagn zot kart pou lapes krevet. Enn seremoni ki finn fer an prezans minis Lapes ek Lekonomi Ble, Sudhir Maudhoo, finn fer sa dan Mauritius Maritime Training Academy. Apre enn formasion 8 zour, 130 peser artizan inn gagn zot sertifika ek kart anrezistreman peser zedi 22 desam. Minis Lapes, Sudhir Maudhoo, ti prezan a sa evennman la dan Mauritius Maritime Training Academy. Lapes se enn de bann mayon pli inportan dan lekonomi Moris. Minis Lapes inn dir ki sekirite bann peser li res enn priorite pou so minister. Nou pe rekonet sa bann dimoun ki pandan plis de 15 an pa ti gagn kart peser. Alor nou valoriz zot, nou donn zot, nou rekonet zot. Biensir, nou bizin donn kart peser pou nou kapav gagn pli boukou pwason. Alor lobzektif se diminie nou depandans lor linportasion. Avek sanzman klimatik, biensir, se metie la pe vinn danzere de zour an zour. Alor, nou pe donn boukou bann safety gears, kouma nou dir, bann kiksoz pou zot sekirite. Enn zouti ki mo anvi donn zot, ki tre inportan, se enn radio VHF. Ninport ki ler, dan ki problem zot ete, zot kapav telefonn Fisheries Post pou bann la kapav intervenir a tan, ki nou pena bann kiksoz grav ki arive. Atraver sa kart la, nou pou kapav avans inpe pli mie. Koumsi dir mo gagn mo prop bato pou mo kapav depann plis inpe lor mwa mem. Life jacket, pardesi e tousa, li inportan parski pardesi, kan lapli tonbe, nou kapav kasiet enn tipe. Life jacket, li pou sov nou lavi. Zenerasion, zenerasion, li pou kone, si li interese pou fer lapes, li pou kapav gagn sa kart la pou li benefisie seki mwa mo pou al benefisie mintnan. 17 dimoun finn gagn zot kart lapes krevet, parmi 15 madam. Mwa, sa fer 10 an mo lapes. Pou mwa mem, fierte ki mo konn lapes, sa ed mwa boukou, kouma dir, kote, donk, pou mo lafami, li ed mwa boukou. Minis inn donn nou zile, inn donn nou tos, inn donn nou sa, li dir met sa, sa li bon pou nou sekirite si nou pe al lapes o fon. Pou ena plizier proze ki pou vini dan sekter maritim, avek 1000 kart peser ki pou aloue prosennman. Bann dimoun ki interese kapav soumet zot demann dan bann sant de pes dan zot lokalite. Ek bann nouvel deor, Prezidan Ris Vladimir Putin finn dir yer ki Larisi oule aret lager avek Likrenn. Li dir osi ki ape fer bel zefor pou resi ariv sa. Fer aster la 10 mwa ki lager ant Larisi ek Likrenn ape kontigne. Prezidan Putin finn osi dir ki ninport ki lager arme fini avek bann negosiasion. Ki letan pou fer azordi aswar ek dime, toutswit bann nouvel letan. Sitiasion zeneral, enn divan lezer a modere ape soufle lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou korek azordi aswar, dime osi parey. Kapav ena enn de lapli dime tanto, sirtou lor plato santral, lesid ek sidwes. Soley pou leve dime gramatin 5 er 28 ek li pou al dormi dime tanto, 7 er mwin 10. Madam, misie, nou'nn ariv lafin sa biltin la. Mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware, bonn fet ek sirtou, kontign port ou bien.